Ini jadi segini harganya. Oh iya. Sebentar ya, Mbak Biba. Iya, nggak apa-apa, Buleh. Kembaliannya buat Mbak Biba aja. Makasih, Buleh. Saya yang matur nuwun. Assalamualaikum, Mbak Biba. Waalaikumsalam. Wow. Aduh, itu. Dan pada saat itu terjadi, gua sama Koreng udah nggak ada lagi di sisi lu. Tapi sedang menikmati surga dunia yang nggak akan bisa lu bayangin. Saya Apoy, Bang, mau minta masukannya aja nih. Ngobrol apa? Abang-abang, kira-kira nih di antara bertiga ada yang pernah punya pengalaman kehilangan motor nggak? Iya, waktu saya lagi kerja. Emang kerjanya kerja apa, Bang? Kita ini debt collector. Mau dengar ceritanya? Waktu gua cari nasabah motor, ya. Katanya motor gua yang hilang. Makanya gua nyesek banget. Baru motor seminggu lagi dari dealer. Pokoknya kalau ketemu orangnya, gua becek-becek, gua bikin habis gua. Nggak kasih ampun. Bang, pulang aja yuk. Gini Bang, misalnya nih Bang ya, kalau ada orang yang pernah maling motor abang yang tadi tuh, datang ke sini minta maaf, gimana Bang? Kok nanya gitu sih? Misalnya, ini mah misalnya Bang. Bang, kalau orang itu kita dapat, beri pelajaran sampai dia mampus itu orang. Betul itu udah. Oh iya. Walaupun dia bawa motornya. Kok dari tadi aku tanya mulu, sebenarnya lu ini siapa sih? Bang. Udahlah, nggak usah ngebahas masalah motor. Gua udah nyesek gua. Ya udah deh Bang, mohon maaf nih, udah ganggu waktunya ya. Saya pamit dulu Bang. Ya, silakan, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu ngapa? Sesek napas saya Bang. Yelah, slow aja kali. Kondisi tadi itu lagi agak bagus, ya. Gue pikir besok kita bisa lanjutin. Itu yang gue maksud. Pelan-pelan pakai ilmu. Jangan main selonong boy aja, bonyok anak orang lo. Ya, yang penting lu besok jangan lupa lu bawa motornya. Slow aja sama gue mah. Lalu ngapa diem aja bengong begini? Motor udah saya jual, Bang. Astagfirullahaladzim, untung, untung. Boleh saya nyicil gak, Bang? Lu pikir leasing lu cicil? Orang yang kelakuan tung, ah. Capek gue. Oh. Ah, tolongin. Assalamualaikum Mbak Biba. Waalaikumsalam. Boleh mau belanja? Oh ya? Ini daftarnya. Oh iya boleh. Sebentar Biba cek dulu ya. Alhamdulillah ada semua boleh. Mbak Biba. Iya. Dengar-dengar pamanmu mau menikah sama orang sebelah ya? Maksudnya? Sama orang sebelah. Dia bilang katanya Pak Yusuf telepon nanyain jari manisnya. Emang bener po Mbak Biba? Saya nggak tahu, Bule. Lucu. Mosok nggak dikasih tahu sama pamannya sendiri. Iya, habisnya paman juga belum cerita apa-apa sih, Bule. Wow. Wow, kenapa, Bule? Wow, dia ketahuan bohong. Ya, Bule, ini udah semua ya. Sudah. Ini jadi sebentar. Ini jadi segini harganya. Oh iya. Sebentar ya Mbak Biba. Iya, nggak apa-apa, Bule. Kembaliannya buat Mbak Biba aja. Makasih, Bule. Saya yang matur nuwun. Assalamualaikum Mbak Biba. Waalaikumsalam. Wow. Aduh, itu hidungnya mancung banget. Tak pikir karena hasil operasi plastik. Ternyata gara-gara situ kebanyakan bohong. Emangnya saya boneka Pinocchio? Mau boneka Pinocchio, mau boneka santet, terserah situ. Yang penting situ adalah wanita kardus. Apaan tuh kardus? Karuduang dusta. Wow. Wow. Biba, Iya, Bu Ani. tadi itu si Mbak Bombo belanja di sini. Iya. Alhamdulillah, udah ketemu bocahnya. Intinya sih, kalau si Untung bisa balikin tuh motornya ke tuh bocah, gue yakin tuh bocah bakal maafin Untung. Alhamdulillah. Tapi tuh, lu kudu ada usaha, lu kudu ikhtiar. Gimana caranya lu ngumpulin duit buat beli motor, terus motor itu lu balikin deh tuh, lu gantiin ke orang yang udah lu petik motornya. Iya bang, saya janji saya akan nabung. Banyakin doa aja. Banyakin doa. Doa itu kayak orang ngetuk pintu. Tok, tok, tok. Nah, aku tanya sama lu pada. Kalau lu mau masuk rumah orang, lu kagak ngetok pintu, dibukain kagak? Kagak bang. Dibukain kagak? Kagak bang. Kagak kan? Terus aja doa terus, doa terus minta sama Allah, ya Allah saya punya niat baik, tolong bantu saya. Terus jangan putus-putus. Ingat, doa itu ketika kita bersujud dan berbisik ke bumi, tapi langit yang mendengar. Ya udah deh, gue cabut dulu ya. Makasih. On the sky. On the sky. Boy, aneh di sini dulu kayaknya. Ya, ada perlu? Oke. Assalamualaikum. Lanjut. Hati, Boy. Ya. Dong. Makan siang yuk. Duluan aja, Bang. Ya, Dong. Bang Opi, Ya, kami makan siang dulu mau gabung. Oh, saya sudah makan, terima kasih. Ya, Bang Opi. Assalamualaikum. Ya. Gue mau minjemin buku ini ke lo, buat panduan lo. Bagus kok, gue udah baca. Ambil, terima. Dik, buat panduan lo, gimana caranya tobat yang benar. Ayo. Jangan di sini, Vi. Ntar aja.